polítiku ida. Metin para kola ba oin. Dala ruma bolu hela ita. Maibé kuandu to'o iha tempu ida, ita sente katak ita lembra katak afinál konseitu ida-ne'e sei iha valór, maibé agora daudaun sei iha valór. Para ita bele hakmaan. Ne'e hatudu saida? Hatudu katak durante tempu ne'e, ita hakarak maka dehan katak atinje podér polítiku. Halo ezersísiu do podér polítiku ne'e, ou atinje podér polítiku, hodi ezerse podér polítiku ne'e. Maibé, mukit tebes ba ita, ba ita ne'e em jerál, la'ós ba ita iha Kongresu ne'e estudu. Maibé mukit tebes ou susar tebes ba ita atu hasai sente ita-nia própria esperiénsia. Atu buka fali dalan ida ne'ebé maka di'ak liu husi dalan ne'ebé ita mai to'o até agora. Susar tebes. Entaun, na medida do possível, saida mak ita bele halo, kada tinan lima, ita bá halo kampaña, konkorre. I kandidatu ba Prezidente da Repúblika, bele to'o na'in 10, na'in 17, ne'e ha'u-nia esperiénsia rasik. Para ita bá halo debate iha fatin ida-ne'e, ou fatin sira seluk. Para atu bele angaria, para atu bele dada eleitór sira hodi vota ba ita. Para atu atinje to'o iha podér polítiku. Maibé, saida mak ita bá halo iha podér polítiku, susar tebes ita atu rekoñese. Susar tebes ita atu hatene. Ha'u bele hatete de'it, nia esperiénsia tinan 23. Mas ha'u bele dehan agora, ou ha'u husu agora, é posivel bele ita korrije situasaun ida-ne'e para atu bele hakat ba oin? Ne'e foin ida hakerek iha relevánsia. PLP hahú ona ida-ne'e, Fretilin ohin, doutór Mari Alkatiri, do ponto de vista polítiku, ita ne'ebé ohin kona-ba plataforma ita ne'ebé hakat. Atu bele harii hodi hakat ba oin. PLP, liafuan naroman kongresu ida-ne'e, maka dehan katak mai hamutuk para ita salva Timor. Interesante tebes. Kongresu ida-ne'e interesante tebes. Interesante tebes. Ita na'in-tolu iha hotu, ita na'in-haat. Saida mak ha'u hakarak atu hatete tan, buat ida seluk tan. Se ita iha korajen para bele hatete uitoan fila fali ba kotuk. Buat importante ida ke ha'u hakarak atu hatete. Mai ita-boot sira-nia kongresu. Organizasaun podér polítiku la'ós manán. Nia ha'u bele hatete dehan katak nia sistema ida ne'ebé moris. Husi be direitus ho liberdades fundamentais, sidadaun hotu-hotu nian, ne'ebé ita tau nanis iha Konstituisaun. Nia reflexu, portantu, organizasaun podér polítiku é o reflexo dessa liberdade, dessa democracia, ne'ebé maka ita-nia Estadu hakarak atu harii, ou ita harii daudaun. La iha demokrasia, la iha liberdade, se la iha Estadu ida ne'ebé ita bele personaliza Estadu ida ne'ebé katak ema ida maka iha Estadu ida ne'ebé. Ema ida ho nia olfatu, ema ida ho nia liman, ema ida ho nia solo, ho nia ain-ruak, ida-ne'e maka dehan katak Estadu. Não. Se la iha hanesan ne'e, ne'e ha'u bele dehan katak ita halo distorsaun totál i kompleta ba ita-nia Estadu ida ne'ebé tuir ita-nia Konstituisaun hatete Estadu de Direitu Demokrátiku. Ne'ebé respeitu direitus i liberdades fundamentais ema hotu-hotu nian. i direitus i liberdades fundamentais sai hanesan baze atu harii Estadu ida-ne'e direitu demokrátiku ne'e. Falta atu hatene dehan katak halo ezersísiu podér polítiku ida-ne'e oinsá. Ema bainhira tau iha estrutura podér polítiku nian, ninia vontade rasik nian. Maibé vontade ida tenke orientada. Vontade ida tenke iha konformasaun ho prinsípiu, ho regras, ho lei, para atu bele la'o ba oin. Porke iha tentativas, ou iha tentasaun barak, ema lori nia vontade, impoin fila fali ba Estadu. Estadu subalternizadu. Estadu ida iha tiha fali okos, ema nia vontade nia okos. Susar tebes. I se bainhira nune'e, ema nia vontade predomina, ita la hatene oinsá mak ita-nia povu, oinsá mak ita bele moris. Oinsá interasaun entre o governante e o governado nian. Interasaun la. Maioria ida-idak buka moris. Nai Maromak ba grupu ki'ikoan mai. Restu, ou iha diabu nia liman, ou iha Satanás nia liman, la hatene. Daí é que presiza ita haree kona-ba, hatene kona-ba konfigurasaun Estadu nian, ou ezersísiu ba podér polítiku nian. Relações entre órgãos de soberania, ita-boot sira hatene antes, i hatene di'ak liu. Maibé, la'ós relasaun ida de dependénsia, de subordinasaun entre órgaun ida ba órgaun seluk. Ha'u uluk sai ba Prezidente da Repúblika, la'ós atu bá lori fali ema ida-nia oin. Legál, legál. Tanba ne'e duni maka iha interasaun entre órgaun de soberania nian tenke la'o respeitu ba prinsípiu da legalidade, prinsípiu da separasaun dos poderes i prinsípiu ida ne'ebé la'ós subordinasaun, maibé prinsípiu ida ne'ebé de interasaun entre órgaun de soberania sira-nian, ida-idak ho nia kompeténsia ne'e rasik. Se bainhira órgaun ida mak subordina ba órgaun seluk, pratikamente Estadu está kompletamente viciadu. Nia vísiu boot ida ba Estadu. Estadu la hatene loos atu hamriik atu la'o ba ne'ebé. Sidadaun sira lakon orientasaun ba nia moris rasik. La iha esperansa, la iha harapan ba loron aban ne'e. Oinsá mak sira moris. Oinsá mak sira-nia oan ho bei-oan sira-nia futuru aban ba oin. La iha. Entaun, kompañeiru sira, ezersísiu podér polítiku ne'e tenke la'o vontade polítika Estadu nian aas. Kuandu ko'alia kona-ba vontade polítika Estadu nian, ha'u hakarak atu salienta aspektu sira. La'ós aprova orsamentu Estadu iha Parlamentu Nasionál ho maioria hitu lima. Mak ita foin hakfodak atu halo programa ida para atu hodi ezekuta orsamentu. Entaun, atu hatene, no rona, katak iha Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál, objetivus até 2038, katak buat hotu tenke la'o di'ak. Edukasaun, saúde, agrikultura, ekonomia, buat sira hotu la'o di'ak. Muito bem. Saúde ita to'o iha ne'ebé? Ekonomia ita to'o iha ne'ebé? Ita gasta osan barak husi fundu ita-nia rai nian. Kuaze ou 20 bilhões de dólar ba rai Timor, ita ho populasaun ida, millaun ida resin. Durante tinan 2013, ita gasta tiha ona osan barak. Osan sira ne'e para ajuda. Ita-nia sidade ne'e, só mak nakonu. Agora mak foin ita-nia estrada, para atu halo autoestrada ida ita. Durante tempu, ita pasa por estrada. Estrada Ermera nian, para ba iha kafé laran nada. Ermera sira barak entaun lakohi han estrada ba sira. Loos. Maibé osan barak mak sai tiha ona. Estrada aat. Saúde, to'o entaun. Ita besik ona tama iha 2032. Besik tama. Mas nivel ida-ne'e maka kada setór ida moris ne'e to'o sira parte. Jadi ita oka kata ita ba. Bahwa ita sai, ita konsege, ita sai sini, ita para ita própria esperiénsia durante ita la'o agora. Para ita buka alternativa solusaun, alternativa. Susar tiha. Maibé komesa hanoin foun, hanoin foun husi PNTL, depois de kongresu agora. Hanoin foun husi PNTL, mós dau. I ohin katak bole mós, mós partidu polítiku sosiál. Ita karik mós sempre abu agora se konkorda sira mós sira hanoin, sira mós sira. Nessa crise, problemas, akumulasaun barak kali. Liga ba ita-nia osan fundu ita-nia rai nian, tinan-tinan ita hasai. Mais de 2 bilhões ita hasai. Dala ruma, ita hasai liu, Parlamentu aprova liu, limites ne'ebé maka iha lei para labele hasai, Parlamentu autoriza hasai. Bele, lei hatete labele hasai. Mas hasai ne'e atu investe bele, nia retornu ne'e, iha, ne'e tenke dada. Ne'e independentemente husi orsamentu ida-ne'e, ba despeza sosiál, ida be hasai liu fundu ita-nia rai nian, atu investe. Ita hotu la hatene. Dala ruma ha'u hanoin simples de'it. Hanoin hanesan uluk ba ai-laran nian, ou ba mountain run nian, ita kan. Hanesan ita bá ke ita kombina ita. Fila fali mai, ita nia voluntáriu ita ya sama ita han ke. Se ita uza fundu ita-nia rai nian, hanesan ho esperiénsia, ho vizaun ida imediata ba nesesidade imediata, susar tebes. Tanba ida-ne'e, ne'e katak asuntu ida ne'ebé PLP, ita-boot sira ne'e kongresu, kongresista sira ne'e, hatene haree ona. Eu refleksu, nia refleksu ida-ne'e, maka tau iha fuan ne'ebá, mai ita hamutuk salva Timor-Leste. Problema ke jerasaun la'ós mak ita-nia de'it. Problema ke ita jerasaun ita troka jerasaun seluk. I kuandu ami halo konstituisaun, ami hanoin hotu ba. Tanba ne'e maka ami hakerek iha konstituisaun para ba fundu sira ne'ebé mak iha ne'e tenke sukat para bele ba to'o iha ita-nia jerasaun sosiál. Maibé ikus fali buat la'o sira. Buat hotu la'o sira fali. Agora, realidade ida ne'ebé mak moruk tebes iha hotu ne'e. Entaun, é presizu realmente ita hanoin fali. Kestaun seluk ida maka ligadu ba ida-ne'e, maka hakarak atu hatene. Ema uluk malae sira hanoin an la hatene sala ka loos, mak ne'e agora ha'u hakarak atu hatene. Malae sira hatene Estadu ne'e mak kontinua. Governu ne'e troka malu, Tinan 55 troka mai ita ba, ita pun selu sala. Maibé Estadu ne'e mak kontinuidade. Ha'u la hatene se ita-boot nia entendimentu kona-ba, ou nia komprensaun kona-ba Estadu nia kontinuidade ida-ne'e hanesan lae. Mas to'o ikus, kuandu ha'u-nia irmaun Taur Matan Ruak la'o ukun tiha, sempre irmaun Taur la'o ukun tiha, nia mak sala nafatin de'it. Nia, saida mak nia halo ne'e nia sala. Nia la'o ukun. Nia ukun ita bá sira mak nia ukun para ukun nia ukun. Mas kuandu la konsege halo di'ak fali nia, maka ha'u hatete fali katak nia mak sala fali, nia mós sala. Nia la. Entaun, Estadu iha uma kontinuidade. Maka ita mós bá iha pensamentu estratéjiku. Ne'ebé maka iha dehan katak dezenvolvimentu nasionál ne'ebé ba oin, ho objetivu ne'ebé la iha. Ha'u hanoin. La seluk la leet, ita-nia esperiénsia rasik hatudu, ita-nia matan laran. Agora, ami mak ukun ne'e duni nonook. Até tan, ukau laran karavana pasa. Saida, saida. Saida mak poder, nia fonte de signifikasi. Hakarak atu halo ema hotu nonook tuir, oh, não. Iya. Mas também ema hotu ko'alia para atu ko'alia isu tabak ne'e, também ita-nia masalah. Mas ko'alia ho rasionalidade. Ho buat ida-ne'ebé maka sériu, ita atu hatene para hotu kontribui. Mas a pior coisa, pior liu ba sasán ne'ebé mak pior liu, maka ida-ne'e. Kuandu lakohi rona ne'e sériu. Entaun akaba por dehan katak ita mesak ukun ne'e fali só nia de'it bele deside. Só nia de'it bele. Ha'u kostuma tau buat rua, kompañeiru sira. Ida, lejitimidade demokrátika para poder halo ezersísiu de podér polítiku. Ida seluk fali reprezentatividade. Bele maioria iha parlamentu iha lejitimidade. Maibé dala ruma mós iha reprezentatividade. Tanba saida? Tanba ema minoria ne'e iha opiniaun di'ak. Maioria dala ruma ho tendénsia puru, tendénsia loloos, tendénsia murni, para atu bele partidariza, politiza a favór do sira. Kuandu minoria ida ho rasionalidade, nia sei aprezenta opiniaun di'ak. Será que ba futuru ita hakarak atu hala'o dezenvolvimentu nasionál ida? Atu hetan, atu alkansa sira-nia objetivu sira? Será que ita marka diferensa nafatin hanesan ne'e? Para dehan katak ami mak ukun, ami mak ko'alia. Imi la ukun, imi la ukun, imi la ukun. Será que ita bele serve ita-nia rai, serve ita-nia nasaun, serve ita-nia povu? Reprezentatividade la'ós hanesan. Lejitimidade sin, ami respeita. Tanba mas em kestaun de reprezenta povu ne'e husi hanoin no propostas ou formas de ita ne'ebé solusaun, ou formas de solusaun ne'ebé aprezenta ne'e dala ruma husi ita-nia ki'ikoan, no ita-nia akordu ne'ebé. Tanba normalmente kuandu kemera kita tun husi mota ulun ba mai, nia tun ba ne'e saru kulit, oh iya, kasihan. Após que kemera, bos ne'e, nia suri ne'e. Mas nia hatene katak nia sei tolu atas. Katak nia ne'e mós duni, seta para ema ko'alia. Ida iha ema ida, atu hemu fali dehan ema ko'alia. Entaun, desizaun ne'ebé maka kuandu atu halo karik, labele ho impetuozidade. Labele ho emosaun, labele dehan ho maioria, para atu rata ho ita de'it. Rona. Rona ki'ikoan sira. Rona ferik sira. Rona katuas sira. Rona matenek sira. Antes ita partisipa. Pati hati mo. Maka ha'u bele Estadu ne'e, ema kontinuidade. Para ita bele hakat ba oin, ha'u tutan sai, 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 maka ita dehan katak ita investidór sira mai. Governu ida uluk ha'u tuir kontratu ho empreza ida para investiga. Kene. Governu ida tuir mai sobu tiha fali ida uluk. Kontratu ida uluk sobu tiha fali. Oinsá mak ema bele fó konfiansa ba ita-nia Estadu para ita investe. Sidadaun ida ninia direitu, ou seja, nia lei ita garante. Ohin fali, tama fali ba lei ida ne'e, tama uluk ne'e PNTL nian, ou lei ida ne'e katak oitavu governu, ou se, nia sétimu governu, ami sobu tiha, porque nia fali informa. Nia direitu ne'e iso, iso, ba mai. Ita joga nia direitu ba mai. Ohin iha Abraham. Ohin iha Evan, ohin iha Abraham. Ini bisa terus, ini bisa terus ini. Ita harus ini. Ita di Estadu, la iha komunitas. Dala ida tan mak Estadu la iha harapan, povu la iha harapan ba nia organizasaun, nia desizaun. Mas pode tirar que não, sai realidade que não, porque tá bom. Ha'u lakohi halo ne'e. Simplesmente, la'ós masalah, la'ós pakai karena. Ha'u simplesmente ha'u ko'alia dari esperiénsia. Gitu, ya. Apakah hodi transmite ita-nia, ami hanesan pontu de reflesaun, ba ita-boot sira, ba ita-boot sira. Ami hanesan prezidente, hodi hato'o rekoñesimentu kongresu. Parabéns, Trump. PDT, iha kongresu ne'e, ami define postura polítika, atu ita hotu hamutuk salva demokrasia. Loron ne'e maluk sira-ne'e, kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post. Ida-ne'e maka segundu Kongresu Nasionál husi Partidu Libertasaun Populár, PLP, ne'ebé ho tema Mai Ita Hamutuk Hodi Salva Timor-Leste. Ne'e ida, ne'ebé maka hala'o iha salaun. Ami nafatin hakarak agradese ba iha intervensaun furak, iha foun furak, ne'ebé maka hato'o husi Prezidente Partidu FRETILIN, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, ba ita hotu iha delegasaun ida-ne'e. PLP komprometidu nafatin firme no nafatin forte. Loos ka lae? Viva PLP! Viva, viva PLP! Kotuk, viva PLP! Viva Jenerál Dom Mota Durão! Viva PLP, Jenerál Dom Mota Durão! Tuirmai, tuirmai, ami sei entrega fatin ba iha Prezidente Partidu Libertasaun Populár, Belun Boot Jenerál Taur Matan Ruak. Viva Belun Boot Jenerál Taur Matan Ruak! Tempu tomak, ami entrega ba ita-boot hodi hato'o diskursu federasaun. Bondia ba ita-boot sira hotu. Uluk-nanain ha'u hakarak lori kongresista sira hotu nia naran, fó saudasaun espesiál ba ita-nia Prezidente Partidu FRETILIN, maun boot, ba señór Sekretáriu Jerál FRETILIN, maun boot Maria Kateri, ba Konselleiru Másimu KHUNTO nian, ba observadores, konvidadu sira hotu, ne'ebé prezente ne'e, dala ida tan, bondia. Ha'u antes ba ko'alia, ha'u hakarak konta istória ba ita-boot sira. Funu hotu, ha'u ba Portugal, ha'u-nia irmaun rua ba Portugal. Fila fali mai, ha'u fila fali ba Portugal. Portugal, Estados Unidos da América. Tuir dalan aviaun nakdoko maka'as loos. Ha'u tuur iha oin, doutór Roque iha kotuk. Aviaun nakdoko, ha'u kaer kadeira, metin loos. Nia dehan hanesan ne'e: Señór komandante, nakdoko, nakdoko, aviaun tun, kadeira tun, ita hotu tun. Ami ne'e mesak de'it, loron tomak, ami ne'e lakohi hamriik katak-katak, tanba ha'u hanoin hanesan ne'e. Tinan 24 la mate, mai aviaun mate, mate. Mas depois ha'u hanoin, nia mak sala, ha'u mak sala. Hanoin nia mak sala, ha'u ta'uk demais. Tuir fali tinan hira liubá, Timor, aviaun ki'ikoan ne'e, señór Lourenço ne'e mai Suai. Ema na'in-rua de'it, pilotu ho pasajeiru ida. Primeiru semo atu Ermera leten, aviaun nakdoko. Aviaun atu monu ona. Pilotu husu ba nia kolega hotu: Ó preparadu ka lae? Nia dehan: Maun, dalan la iha, pasiénsia. Se ne'e tun iha estrada klaran ne'ebá. Entaun nia hatete saida? Hatete katak dalan la iha, pasiénsia. Iha prosesu polítiku, sosiokulturál hotu-hotu iha mundu, papél partidu polítiku sira importante loos. Ba rai ida de'it ita-boot sira haree, la iha rai ida ke nia partidu polítiku la iha. Hotu-hotu, tantu sira ne'ebé reziste partidu úniku, no sira ne'ebé reziste partidu pluripartidária. Ne'e papél partidu nian importante tebes. I partidu sira reprezenta sidadaun. Sira ezerse podér mai husi konfiansa ne'ebé povu fó ba sira através de eleisoens diretas ou indiretas. Se ita-boot sira haree iha Konstituisaun, ita iha Prezidente da Repúblika ne'ebé eleisoens diretas. Nia la liuhusi partidu, mezmu ke la taka dalan atu kandidatu ruma mai husi partidu. Mas fó mós dalan ba partidu, kandidatu sira ne'ebé independente. Eleisoens reprezentasaun, ita bá haree iha ita-nia kazu, iha eleisoens parlamentares. Iha partidu, ho lista kandidatus ba Parlamentu Nasionál, i Parlamentu Nasionál, órgaun ida ne'ebé determina produsaun lejizlatura sira iha tinan, lejizlatura tinan 5 nian, no lei sira ne'ebé bele funsiona iha tinan barak hodi reje konvivénsia no dezenvolvimentu Timor nian. I husi ne'e, moris ezekutivu ne'ebé define kona-ba polítikas públikas. Nasaun ne'e atu bá ne'ebé, polítika saida mak orienta ninia jornada ba nia dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál. Ne'e signifika mós katak CB nia hakarak mehi atu bá órgaun sira-ne'e, nia tenke liuhusi kandidatu an, liuhusi partidu polítiku sira. Ida-ne'e fó responsabilidade boot ba partidu sira. Partidu sira iha sira-nia liman futuru nasaun ida-ne'e. Maibé mós se ita-boot sira haree, ita ohin loron iha krize boot ida iha mundu. Se Ita-boot sira haree uitoan istória agora iha Europa, Amérika, estrema direita sa'e. Tanba saida? Partidu sira ne'ebé istória tradisionál, sira lakon sira-nia popularidade, sira lakon sira-nia prezensa polítika iha partidu. Tanba saida? Liuliu tanba sira iha kampaña sira ko'alia buat ida, mas depois sira ukun, sira halo fali buat sira. Husi sira-nia eleitoradu sira, desiluzaun boot. I se ita-boot sira haree esperiénsia Estadus Unidus da Amérika nian, derrepente, ema ida, mosu ema ba, milionáriu ida, bilionáriu ida, Prezidente Trump. Ha'u lembra Prezidente Trump, nia, sira balu nia sai, nia la'ós ha'u hatete, nia jornais. Nia background playboy. Nia businessman ida. Mas tanba saida mak nia emerge iha ema sira polítiku tradisionál sira-ne'e, nia leet, nia sa'e. Entaun, ezatamente ida-ne'e, desiluzaun. Sira haree katak sira labele ona, oke, dalan ke ema ida sa'e. Ida-ne'e polítika, ezatamente polítika populista. Nia defende interese populasaun sira. I depois do primeiro mandato, mosu saida mak mosu iha Amérika. Prezidente Trump iha 40 e tal prosesus judisiais iha nia kotuk. I laiha, ema hanoin, analista sira dehan, laiha chance, laiha posibilidade de atu fila. Só que ela foi eleita. Foi eleita. I saida mak, nia agora ha'u, depois de eleita, nia komesa sunu instituisaun sira ne'ebé polítikus tradisionais sira harii hela, i ne'ebé subar interese para ema. Entaun, sira haree USA. Nia la uza polítika ida, ita bá haree polítika kona-ba NATO, Europa. Sira-nia aliadu polítika ba Estadus Unidus nia relasaun Kanadá, Méxiku, nia muda totál. Entaun, estrema direita nia orientasaun mais pragmátiku. Nia businessman, nia fokus iha oinsá mak poupa osan Estadu no investe di'ak liu ba populasaun, benefísiu ba populasaun sira. Ha'u hanoin, iha ita-nia rai, buat ne'ebé ita evita, ezatamente ida. Iha kampaña ita ko'alia buat ida, mas depois ita ukun, ita halo fali buat seluk. Ne'e risku ida boot. Tantu ba polítiku sira, kuantu ba partidu. Se ita haree, ita-nia esperiénsia PNP, ita ho parseria ho Partidu Fretilin, KHUNTO, ita iha esperiénsia ida furak la halimar. Ha'u lembra kuandu ita halo kampaña iha Ermera, ha'u hatete ba populasaun sira: Imi sei la hetan governu ida ne'ebé tau matan ba imi hanesan oitavu governu. Imi sei la hetan. Saida mak ita la halo ba sira? Ita halo buat hotu para ke sira-nia oan sira bá eskola, sira-nia hahán ita klaru iha. Fim do ano sira hamnasa. Sosa sira-nia hahán, sira simu osan fó tanba hahán ba sira. Kria programa sira hotu ne'ebé lori rendimentu ba populasaun sira. Ne'e tanba se ita haree di'ak, ita iha problema haat ne'ebé iha ita-nia rain, problema ida-ne'e ema hotu hatene, ita mós hatene, mundu tomak hatene. Primeiru, pobreza multidimensionál. Pobreza multidimensionál, ha'u la hatene estatístika agora, mas iha momentu ne'ebá 48,3%. Depois de 20 e tal anos de independência, pobreza multidimensionál kontinua 48,3%, besik 50%, imposivel. I análize ida-ne'e halo husi setór tolu. Ida, rendimentu populasaun nian. Ida seluk, nivel dezenvolvimentu saúde, asisténsia médika ba ita-nia sidadaun sira. Terseiru, nivel dezenvolvimentu edukasionál. Oinsá edukasaun la'o. Segundu, ita iha problema malnutrisaun. 47% populasaun, liuliu ita-nia inan-feton sira idade produtiva ho labarik ki'ik sira malnutridu. Ita iha fundu minerais, ita iha líder sira vizionáriu. Mas depois, ita-nia 24 anos depois, ita-nia nasaun kontinua hanesan ne'e. Como é possível? Ne'e pergunta boot. Em terceiro lugar, 36% populasaun, 36%, deskulpa, inseguransa alimentár. Iha família barak ke nia la iha kbiit atu sosa, fó saida. A não ser nia haknauk, latak, atu te'in refeisaun ida-ne'e, ita-nia matan. E por último, 12% liu dezempregu. Liuliu ba joven sira-nia idade atu hetan empregu, ita la iha empregu para fó ba sira. I entaun ita, saida mak governu ne'e lansa? Primeiru, ita-nia prioridade númeru 1 ba ema. Segundu, ema. Terseiru, ema. Ita avansa sesta bázika. Sesta bázika ideia maun Maria. Ita basa liman ba ela. Ha'u iha livru ida ko'alia kona-ba esperiénsia Brazíl nian kona-ba sesta bázika, no mós fó cash, osan. Iha ideia rua ne'e, ekonomista sira halo análize kona-ba vantajen no desvantajen. I sira-nia rekomendasaun dehan, vantajen liu osan, tanba fleksibilidade. Se nia rona hahán, ita la presiza fó tan hahán, mas fó osan, se calhar nia bele sei ba nia oan eskola, nia bele halo halo seluk. I fleksibilidade, enkuantu sesta bázika la iha. Maioria não, nia sei elementu ida ke bele motiva ita-nia sidadaun sira aumenta produsaun. Aha. Ne'e verdade. Governu kuandu toma pose, konsumu foos iha Timor 132 mil toneladas. Produsaun foos rai-laran 32 mil toneladas. Oitavu governu kuandu mandatu husi tiha 64 mil toneladas. Duplika rekomendasaun. Entaun ita uza, ita akomoda sesta bázika 200 dólares. Projetus komunitárius. Nia funsaun saida? Lori osan ba sidadaun sira. Tanba ita-nia prioridade númeru 1, ema, númeru 2, ema, númeru 3, ema, mas ita atu interpreta ida-ne'e halo oinsá. Ita aprezenta pontus tolu importante. Primeiru, kuidadu ema nia saúde para ke nia moris naruk. Ne'e signifika katak investimentu ba ema tenke iha, hahán tenke iha. Segundu, investe ba ema para ke ita-nia komida, siénsia no teknolojia, matenek. Com certeza, edukasaun. Ita investe iha ema, aumenta ninia rendimentu. Rendimentu mak ain sira-ne'e. Se ita la iha servisu fó ba sira, ita tenke inventa, ita tenke ser kriativu, kria maneiras, programas ne'ebé bele lori osan sirkula iha populasaun sira-ne'e. Ida-ne'e ho tan programa sira barak. Saida maka akontese ohin? Kuandu ita dehan, ita tenke hamutuk para muda, mas ita tenke muda. Governu ida-ne'e halo buat rua. Ida, hamamuk tiha hahán sira ne'ebé populasaun sira-nia bikan laran, foti, tau tiha hotu iha sira-nia bikan. La'ós ita mak fó, ita mak fó. Sesta bázika, 200 dólares. Projetus komunitárius, halakon. Parte, fó hotu empreza sira. Fó hotu empreza sira. I piór liu, lori dezenvolvimentu ida, fó prioridade ba infraestruturas i duni populasaun. Ita-boot sira hatene ha'u-nia pozisaun kona-ba ida-ne'e, ha'u bolu dehan é cruel e desumano. Ha'u lee livru ida. Profesór Matoso mak hakerek kona-ba istória polísia. Iha livru ne'e títulu dehan hanesan Dignidade. Iha parágrafu ida iha livru ne'e, maka nia hakerek hanesan: Timoroan asina buat hotu, menus atinje sira-nia dignidade. Menus ida-ne'e. Ita-boot sira mai to'o, ema sira ne'ebé ita husu duni ho oan sira, ferik-katuas sira perdua ita-nia oan ida. Ezatamente ida-ne'e mak governu ida-ne'e halo. I piór liu, governu ida-ne'e lidera ho ema ida ke ita respeitu no hahi'i. Xanana Gusmão. Entaun, sira hatene ha'u 17 anos, 17 anos nia wake, nia vise, nia ai-laran. Maibé ke ha'u nunka soe. Maun lutu reni. Ha'u sakrifika ha'u-nia família sira para defende nia ai-laran. Hitu, iha Becora, lori tama, lori kete katak Dili la'ós ema riku nian de'it, Dili ema tiha, nia mak rega, nia mak rega, nia mak rega. Piór liu, ha'u la kritika señór Xanana nia governu. Piór liu, nia kolega ida haruka vídeo ida ba ha'u, dehan hanesan ne'e. Señór Xanana Henrique Ponte Comoro, hakilar tuir populasaun iha Imba. Imba Bebetus. Ha'u husu Bebetus mak ida ne'ebé. Ida mau ha'u husu, ha'u buka hatene, hatene ba. Liu tiha meia hora, nia dehan hanesan ne'e, mak sé feto-nia. Ha? Meu Deus, eu não quero acreditar. Ha'u la fiar ke ita to'o pontu ida-ne'e. I entaun kongresista sira, ita ohin halo kongresu. Ita-nia kongresu ida-ne'e, ita la konsentra ba problema. Ha'u hakarak ita-boot sira konsentra ba solusaun. Ha'u hatete ba ita-boot sira. Iha primeiru kongresu, ha'u kuandu mai, ha'u dehan ba ita-boot sira. Ha'u mai ho imi, ne'e ha'u bunuh diri. Tanba saida mak ha'u la bá Fretilin, tanba saida mak ha'u la bá CNRT, partidu ne'ebé boot ha'u tenke mai fali. Partidu RT. Segundu ha'u hatete ba imi, ha'u haree imi hakarak rame-rame. Mas tinan lima mai oin ha'u hakarak hatete fila, ha'u hakarak imi sehat. Labele halai. Imi hakarak imi baru halai. Ita iha dala ida de'it. Iha definisaun para ba oinsá mak ema harii partidu, ne'e hatete. Harii partidu ema sira ne'ebé hanoin hanesan, no hakarak hanesan. Entaun, hanoin hanesan, primeiru, Timor. Segundu, mak partidu. Terseiru, mak individuál. Se imi tau primeiru ha'u, segundu ha'u, terseiru ha'u, depois mak nasaun, ne'e ita problema. Ne'e ita problema. Ne'e? Ne'e ita problema. Ne'ebé, ita iha asuntu barak ke sei ko'alia durante ne'e. Mas ita fokus ba solusaun. Konsolida ita-nia an, loke ita-nia odamatan, ba ema hotu ne'ebé hein hanesan ita, hanoin hanesan ita. Hamutuk ita-nia parseiru sira ne'ebé hanoin hanesan ita, salva ita-nia nasaun. Salva. Primeiru ema, segundu ema, terseiru ema. Dezenvolvimentu hotu ne'ebé halo ba benefísiu ema. Ida-ne'e esperiénsia ida. Se ita-boot sira haree Singapura, país ki'ikoan ida, sidade estadu, ke ha'u admira. Kualkér singapurianu ke imi husu sira, imi-nia riku mak ida-ne'e. Sira dehan, primeiru mak ema, segundu mak ema, terseiru mak ema. Tanba saida? Sira la iha rai, la iha to'os, la iha natar, la iha mina, la iha gás, la iha bee. La iha bee, bee loriis mak aas demais. Mas é uma das cidades, estados mais desenvolvidos da região. Ita bele ka lae transforma ita-nia rai? Ita bele ka lae? Bele. Bele ka lae? Pois, só bele se imi tau prioridade númeru 1 Timor, númeru 2 Timor, númeru 3 Timor, númeru 4 maka imi-nia partidu ou imi. Mas se ita la tau hanesan ne'e, ita sá, ita sei halo hanesan. Nonu governu halo. Hotu-hotu buka esse poço. Sá tan barak, barak dúvida hela. Avó Nana 2028 fila ka, fila ka lae? Se la fila, aproveita tanba lae problema boot. Subar la di'ak. Ha'u loron ida ha'u hatete ba La'o sira hanesan ne'e. Imi halo saida de'it, imi-nia uma, imi-nia fatin, ha'u hatene. Ha'u iha Konsellu Ministru hatete ba membru governu sira. Imi halo ida-ne'ebé de'it, ko'alia saida, imi bá ne'ebé ko'alia saida. Ha'u hatene. Sira bá kasi, mana kasi nia dia. Ha'u ke iha restaurante ne'e mak ita halo. Ha'u dehan ha'u la iha, mas ha'u hatene. Tanba saida? Uluk Indonézia halo planu iha Jakarta, iha Elar, hatene de'it. Agora imi halo iha Oelos, la hatene fali. Entaun, ohin, Sekretáriu-Jerál Fretilin hatete. Ita iha problema iha instituisaun Estadu sira. Provavelmente, ne'e posibilidade. Provavelmente, karik ita fila, ita halo tuir hanesan. Halo. Tanba foin ba buka tuir hotu, lori ba kadeia. Tanba saida? Korrupsaun destrói um país. Korrupsaun destrói futuru Timor. O enriquecimento ilícito, riku matan. Ita la kontra riku, ita hanya hakarak lori kiak sai riku tan. Só ke, a maneira Maneira komu sai riku, ne'e ita tenke haree. Ne'ebé, ha'u-nia mensajen ba ita-boot sira-ne'e. I espera katak ita-nia kongresu la'o di'ak. Hotu-hotu, ne'ebé mai ne'e ita-boot sira reprezenta ita-boot sira-nia militante no simpatizante sira ne'ebá. Ne'ebé hela iha uma, sira fó responsabilidade boot ba ita-boot sira, atu lori ideias di'ak, hanoin di'ak, kontribui. I kontribui ne'e, imi fokus iha solusaun, imi la fokus iha problema. Ne'ebé, ha'u-nia intervensaun to'o iha ne'e. Antes termina, ha'u hakarak agradese, fó agradesimentu boot tebes ida ba ita-nia prezidente Partidu Fretilin, eis-prezidente mós, ba señór sekretáriu-jerál, eis-primeiru-ministru, doutór Mário Coutinho, no mós Bruno, i através maun boot na'in-tolu, por favór, transmite ba kuadrus militantes, simpatizantes Partidu Fretilin nian, KHUNTO nian, ami-nia domin no ami-nia respeitu tomak. Ami konta ho ita-boot sira-nia apoiu, kontribuisaun. Ba dezenvolvimentu Timor nian. Ne'e? Kuantu mais ita-nia nasaun pasa situasaun ne'ebé difisil, pasa injustisa sira, maka ita tenke duplika ita-nia esforsu para ke luta kontra injustisa sira. Independentemente mai husi sé, mai husi sé, independentemente ida-ne'e, ita tenke luta kontra injustisa. Tanba 24 horas ita hanoin dehan, kleur demais, não é? Seidauk kleur. I buat hotu ne'ebé lori ita para batalla, hanesan señór sekretáriu-jerál ohin dehan, ita hahú muitu sedu ita-nia juventude. Ita sakrifika ita-nia juventude ba nasaun ida-ne'e, não é por acaso. É por alguma razão. E então, não podemos permitir que no meio do sofrimento apareça alguém que dê volta, que fila ida-ne'e uluk, tun ba ain, ain sa'e fali ba uluk. Ne'e? Ne'ebé, obrigadu barak. Entaun, i obrigadu ba observadór sira, kongresista sira. Obrigadu. Obrigadu, administradór, ami husu respeitu atu belun boot. Ida-ne'e ami husu respeitu atu belun boot bele nafatin iha fatin. Tanba ita sei ofisialmente halo abertura ita-nia segundu Kongresu Nasionál Bainhuru nian. No ao mesmo tempo, halo mós lansamentu kartaun ba iha membru sira. Tanba ne'e ami konvida respeitu ba iha reprezentante husi munisípiu sira, ne'ebé mak ohin de'it ona bele hakat dada ona mai iha oin. Tanba depois de abertura ita-nia kongresu ida-ne'e, diretamente ita lansa kedas ita-nia kartaun membru. Governadór munisípiu sira ne'ebé bele sai reprezentante ba iha lansamentu ne'e, por favór. Koordenadór, deskulpa, bele hola fatin iha oin. Koordenadór sira, bele hola fatin iha oin. Ya, iha ne'e. Tanba depois de abertura no mós lansamentu ida-ne'e, ita sei tama iha sesaun fotografia. Rona di'ak instrusaun, koordenadór sira. Kuandu bainhira halo lansamentu ona, maka fó kartaun i foti sai, ne'e ka? Koordenadór sira, bele tama, respeitu. Kuandu bainhira halo lansamentu, maka depois kartaun ita-boot sira foti sai. Ida-ne'e hanesan simbólika ida, para atu hatete katak iha loron ida-ne'e ita halo mós lansamentu ba ita-nia kartaun membru ninian. Ita hotu ne'ebé iha ne'e bele sira hamutuk. Ita bele sira hamutuk. Ida. Rua. Tolu. Di'ak, ami husu ba belun rua atu bele baku mikrofone hanesan símbolu ida. Ya. Prontu. Di'ak, ita atu ba maka'as. Ita halo abertura ba segundu Kongresu Nasionál Partidu Libertasaun Populár. No mós lansamentu ba kartaun membru nian. Di'ak, ami konvida ba koordenadór sira atu bele hola fila fali fatin, obrigadu barak. Obrigadu ba voluntariamente hodi fatin ne'e. No kontinua. Delegadu, ho respeitu ami konvida Belun Boot Jenerál Taur Matan Ruak, akompañadu husi ita-nia bainaka espesiál sira, ne'ebé mak husi Prezidente Partidu Fretilin, Sekretáriu Jerál Fretilin, no mós Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, ita iha sesaun fotografia. Tanba ne'e, ho respeita, fatin no tempu ami entrega. Bele hakat mai oin, ekipa protokolu sei dirije ba sesaun fotografia. Ita akompaña ita-nia prezidente, hamutuk ho konvidadu sira atu sesaun fotografia. Mai ita fó. Viva Belun Boot Jenerál Taur Matan Ruak! Viva kamarada Francisco Guterres Lú-Olo! Viva kamarada Mari Alkatiri! Viva Maun-Aimori! Ho respeitu, ami konvida mós ita-nia konvidadus ne'ebé maka tuur husi parte sorin, Prezidente CNE, observadór sira, no mós ekipa negosiadór husi Partidu KHUNTO nian, ne'ebé mak marka mós prezensa iha ne'e, atu bele mai hasai fotografia hamutuk ho ita-nia belun boot. Reprezentante husi Partidu Fretilin nian mós, ho respeitu ami konvida atu bele mai iha oin, hodi hasai fotografia. I husu mós ba Vise-Prezidente husi Partidu PLP nian, bele hakbesik an mai iha oin, nune'e bele hasai fotografia hamutuk ho ita-nia lideransa sira. Matan kotuk, matan kotuk, matan kotuk. Matan kotuk, matan kotuk, matan kotuk. Matan kotuk, matan kotuk. La hetan. Obrigadu. Ida, rua, tolu. Obrigadu, obrigadu. Obrigadu barak, sesaun fotografia nian remata. Ita kontinua kedas ba iha coffee break. Tanba ne'e ho respeitu ami konvida ita-nia belun boot Prezidente Partidu Libertasaun Populár atu akompaña Prezidente Partidu Fretilin, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, no Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO atu hakbesik an ba iha meza kafé dadeer nian. Inklui ba delegadu sira, ita mós sei hakbesik an ba iha meza ne'ebé mak komisaun prepara ona. Obrigada. No husu ba komisaun organizadora sira, halo favór, atu bele gia hela ita-nia bainaka sira, gia mós koordenadór sira, delegadu sira husi munisípiu, atu bele hamar ba iha. Obrigada. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira kona-ba ita-nia segundu Kongresu Nasionál ba Partidu Libertasaun Populár, PLP, ne'ebé mai ho tema katak mai ita hamutuk hodi salva Timor-Leste. Kongresu ne'e hala'o iha salaun Oka Hudi Laran. Di'ak, maluk sira, ne'e maka informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira kona-ba segundu Kongresu husi Partidu Libertasaun Populár, PLP, ba loron ohin nian. Di'ak, ho ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba ami-nia estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.